Khoer yurlaf naeq ler ya mae-or. Ngar maqkur mawf-ar nya-ir baq. Maqya maqya, nawr maqkur mawf nar laer-awq ngar kur. Aqyawf garkawv ya shaw shaw laer ya siqnya geuf mq nga lor. Taq-awr laer-awr laer-awq ngar kur. Hae, yamya yamya. Nawr ngaeqcawq de. Awq, bawqjeq nawr tov janr siqnya mirnae ngar yawkaq-iq ma-eu. Hae, parbaf ka-awq nya mar bawqjeq. Tiqpov par kur haw de. Awr, mqpar yamya bawqjeq. Aqyawf toeqdzaeq nya. Bursaw aqjeq mirnae naqgaq maqbaf lar le bawqjeq. Aqyawf mrmyawf mrluf mirnae paq ngaq maqdan mirnae paq ngaq. Ngar nae baq, khoerngae aqdan mqdan-awq ngar har ngaeqcawq ngae aqyawf ngaq-anr ngaeqcawq lar mae. Mrmyawf armyavni jav baq. Nae nae har laq. Bale nawr baq. Mrmyawf-anr gar ler nae ngaq ardov bae aernaeq. Iqnan ngar maqlar-aer naeq ngaq ardov. Hawle-awq ngar caf taef jawr mawf-aer nya le. Nyir-eu, mrpaw paw jav-eu aryaer smr-aq nae biftaq. Aqsur gar gar-eu mawr mirnae yurtaq-iq. Tov har gar gar yurtaq-eu ardov maqya-ir nae. Yurlaf, ardov bifnaeq. Gaqnyoeq-ir lof-aer, nawq-eu tsawrmyanr taqbi jawr-ir buq-or. Muiq-eu aryaer yawshav sanr lof-aer, nawq-eu yawshaef khanqsaer bi sawr yawq. Daqgar lavpaq-aer nawr taqmr, nawq-eu gharduq ngar khanqlar nya. Muiq-eu aqbur mir, nawr nuima zawr mya. Armawr le ghaq nawr uicuiv mawf nga. Aqli-eu nuima-anr nawr tov-aer janr haw-eu ma. Aqdirmar-aer nawq-anr gaq-eu ngar ghaq nuima shaqzanq maqur coer nya. Guiqlanq dzoerle-eu lawr nar, tiqnan arnya nuigaq gar cur-anr can dzoerle ma. ganq maqbi byov-ir buq-or. Gaq-eu sarjax zif ma tiqzir, ngaq-euq nuiganq nawq-anr bijir ma. Nyiq ghaq tiqgmq lof-aer jawr mawf mya, nawq-anr ngar ghaq khanqlanr nya. Muiq-eu aqbur mir, nawr nuima zawr mya. Armawr le ghaq nawr uicuiv mawf ngar, aqli-euq nuima-anr nawr tov-aer janr haw peuq nga. Aqdirmar-aer nawq-anr gaq-eu ngar ghaq nuima shaqzanq maqmr coer nya. Nawr ardov banjir bae-euq naqgaq kurluf-eu laf teu. Ardov banjir bae naqgaq kur-anr maqya nya le. Aqyawf bi te ha nya. Nae ngar parser nawnyaf nyiq ghaq beu arbar ghawqmya dae taq nga lawr. Aernar nae aernar yaqhaq maqngeur jer, aqnyiq aqnyiq ghaq arbar teumaeq mya dae taq nae. Maqngeur. Nawnyaf ngaeqcawq teumae kawvlar ardov banjir nawq-anr bae gaqnya laer tiqpov-awq maqaer haw-aq siq-a. Tiqjawr maqngaeq lar haw-aq siq. Aqmar dir ardov banjir nawq-anr bae tiqjawr kawv maqaer haw-aq siq-a. Tiqjawr maqngaeq lar haw-aq siq. Jaqmyawf maeqshi shuir ya lor, geufmawf jeq-awr yurgeuf lor, maqsiq maqmawr gar ir byov shawr-eu ghaq, iqnan keuvni ngoer ngoer shaqluf gar, aqgeu ngae nan ghof hawlar nmr. Tiqjeq gardanr-aer maqcoeni, noeqtmq taq lof-aer jir maqpyeuf ni, iqnan keuvni heulof-aer taef jawrle laf. Dawqluf-eu myanlar jawr ngae ghaq maqanr-aer, nuima heu shiqcawq lar laer mir-a. Zawrma-aer doe-eu tsawrhaq paq ngaq-aer, teunav maqdir doe mae laer ngamaf noeq haw-a. Iqnan keuv-iq khawf dawqtsaf dawqjawr deuq, naqgaq ngae khawf maqbaf larni, yawkhav-eu tsawq-or. Aqnyir-or, aqnyir jawrshar dov mir-a laq. Aryuif jir ni mrmyawf myaq mirnae aqnyir nae maqya ngaeqcawq-eu myanlar mya nyir-or. Aqyuif-or, aqnyir siqnya ma. Or, aqnyir-or, nawq taesar beu-euq jawrshar maqdov gar dur nya nyir-or. Jawrshar dov mir-a. Tiqjeq maqghae nya. Maqngeur nya, maqngeur nya nyir-or nawr. Aryuif taesar narhaq ngae maqngeur nya. Aqmyan myan aryuif nae ngaeqcawq nae laqkhaq tiq caer ngaeq mae lawr nyir-or. Aryuif bae aqjeq pyeuf laer aernaeq sher nyir-or. Aqyawf, taqnoeq saq de. Tiqjeq maqghae aqyawf. Aqnyir jawrshar dov ma. Nyir-or. Aqnyir jawrshar dov nar aryuif khawf laqkhaq caer mya. Aqnyir mrmyawf mr-eu noeq gar tsaq mya laf nyir-or. Noeq gar tsaq mya yif-or. Aqnyir-or, heumyav taef ma nyir de. Nymrcif-aq uqcif cif mya nyir-or. Aqnyir yufkhav shaw nyir de. Uqcif yawmuiq nyir-or. Nyir-or, nyir-or. Ngar durler tav-ar zanq naeq bi aqdui banq naeq jaq naeq yaergawq khoer gar mae. ဆရာဆို အခု လုပ်ပြန်ရတော့မယ်နော်။ Lafkhoer paw nawqma lafkhoer. Nawqma nymr lawr arjir nar mirnae nargawr arjir huiq mirnae khoer kar ya-anr nga jeq de. Ya paef nga jeq. Nymr khoer ma ya dzanr nga jeq siq arjir dzeur mirnae lawr. Nawqma taef-aer maqngeur nar jir-aq tiq-awr pyeuflar nya-eu nar nar. Nyir borsawq-awr, gharduq maqnmr le sher. Ardov aqjeq maqhaer jeq jav lor. Awq, mrmyawf garkawv nmr maqjav nyir-a. Tawr-awq nae ardov aqnyir bae dawq arciv ngaeq mawf nya-aer ma-awr. Ardov aqnyir bae gar hur bar nae maqaer dov peuq dawq lawr. Ardov nuima bae tiqbyan nya nyir-a. Haer dov, aqnyir aqjeq mrle jeq jav dov. Aqnyir mrle jeq jav nar dov aer-awq dov. Laeq-aer taq maeq nyir-a, nawr laeq-aer taq mae. Heugar nawr aqkaq daehanq-anr bae mrle-euq taf nar laeq-aer taq-euq mae. Aqjeq laer dov, aqnyir aqkaq daehanq-anr bae mrmyawf mrle le ya laer dov. Ngar heugar aqkaq daehanq mrmyawf mr-eu maqtsaq nar irdov naeq ma. Ardov aqnyir bae gaq maqnya-ir. Aqnyir ardov bae gaq khof dae. Mqpyeuf nya dov. Aqjeq mirnae mqpyeuf nya nyir-awr. Aerser, nawr yaq baw sawq-iq laf? Aerser, aqsur-aq. Aerser nawr aerser. Nawr yaq baw-aer baw div-a laf? Aqjeq jeq jawr ni-aq heugar, nawr yadaq miqhaq yawshuif taeq-awr mawr taq-a siq-aq. Nawq miqhaq yawshuif-aq mae-aq deuq. Aerser. Maqngar yawf-awr nganyaf jeq maqtaf-a. Tiqjeq maqtaf ma, jeq jeq jawr ni yaq gar. Ngar nya garkawv bae jeq lavbanq lar-iq nawr. Har? Ngar lavbanq lar maqngeur, nawr ngar banq lar luf-eu aqbur tiq ghaq jir nar tiq ghaq sanqsanr can-anr saer jav mir-a nawr. Gar jir sarjax baf iq nga-aer nawr, ngar nawq-anr maqpar ur joer coer-aer mae de. Nyataf nar nawr ngar taqpar ngaeqcawq-a. Arnyaf garkawv mir-a nar jir ma. Tsaqmya, ngar gaqmawf tawrtawq taef ma. Ir-awq, ghae dov laer ir-awq. Aqnyir siq heu nae taev law maqluf nga jeq, aqma bae law nya tsaf tmq paer-a dawq nga siq nga siq gar jav heu nae maqluf nga jir sawr nga jeq de. Aqnyir aqjox janr paq nga jeq. Aqyuif aqnyir deuq janr nar naqgaq kur haw lawr, aqma bae de siq dur nar nmr duq ya mae jeq. Bifnaeq ya ngar nae aqma bae law-awr. Ngar maqjawr-anr ni lawr siq khoer pov haw naeq ma jeq, aqnyir maqjawr paw jir pov haw nae de. Heu paw pav jir ghae nya nar pov haw naeq ma jeq de. Tov nar aqnyir ardov bae aer haw-a de. Ardov banqjir bae ya kur haw jeq. Borsaq-awr, aqjeq lof-a bur-awq. Aqnyir aqma bae cawba naeq ardov. Ardov, aqnyir heugar tavceqler jav-eu soeqdawq jav lavsav dur bae oekeuv taq-aer dov. Aqma jir ghae nga laer oe taq-aer dov. Aqma siqdawq-awr khoer maqlof ler nga aer nga ardov tiqpov haw naeq lar ya bae laf dov. Nyir, ardov nymr nar-aer ma nyir de de de. Ardov kawr kawr mar lar naeq laf ardov. Awr, aqnyir bursaw lar-iq lor. Ardov banjir jawr mae. Ardov banjir maqjawr-a, aqnyir bursaw. Aqgar ir-aq, aqnyir naqgaq kur khawf maqkur-awr nya nya lawr. Bi tae taq nya-iq. Mqngeur nya laf bo. Aqyawf tiq ghaq naeq-aer maqngaeq cawq mawf mirnae paq lawr le. Aqjeq jawr mir-a dov, ardov banjir jawrsar maqdov-a lor. Jawrsar-aq dov mae, nyir ursaq. Aerkhawf aqyawf nuima arcuiv maqsar mirnae paq lawr le. Nuima maqsar paq-aer jeq jav-a dov. Ardov banjir nuima maqsar nya laer aer-eu-aq, nawq laftav nae-a bur-aq. Aqjeq laer, ngaq laftav nae laer. Mirnan, ardov banjir laer nganyaf jawr nae naqgaq teumyav pov kurlef ghawq, nawr maqnyaef naeq nyi toeqdzae naeq khoer nuima maqsar. Aqjeq laer, ardov banjir aqnyir gar bae naqgaq tiqpawf maqkawr-anr taq de. Aqnyir taef ma aqyawf bae kur-euq, aqyawf naqgaq bi tae taq-euq. Haer maqngeur paq ler. Ardov banjir nawq-anr naqgaq kurluf ngae-aq, ardov ghawq jawr-eu de heugawr, nawr toeqdzae naeq-eu ardov khawf gaq nga tiqsar. Ardov ma bae tiqjeq maqbar ja saw naeq nya mir-a. Ardov banjir armyav lar nae dov. Maqsiq maqsiq, jeq maqsiq jaq-ar mir-a, nawmaf garkawv aqjox maqsiq. Teunar ardov banjir maqlar khoerkawv ni aqnyir heugar bae lof ma de. Lof ghawq nawq lof jav, maqlof ghawq nawq lof jav, ardov ba mrmyawq arcuiv mrjeq jav nya de. Gar jawr nae lof-awq lawr. Ngaq gawrlar aqsur-a le. Nyir bursaw nga. Banjir bae pov-ar-iq jawr. Nyir myav-aer banjir maqlar beu-aer. Lof mar laer nga yawf beu. Lof nar tov bi lof tawq. Oekar sher tiqpov ngaeqcawq jeq jav nya. Jeq garkawv jav. Oekar-awq ler ngaeqcawq jeq jav nya laer. Aqjeq jav. Ngar yaq maqjav de. Aqdui tov nar ba arpyawq ngaeqcawq-aer nya. Arpyawr jeq ngaeqcawq jeq jav nya pyawq. Nawr bursaw jawrgar ir-aer maqngeur-a. Maqngeur maqngeur. Nawr ngaq-anr bae jawqmyawf myawf laer siqnya ma banjir-aq. Nawr bursaw jawrgar ir laer mae. Arpyawr, yaqmir aqbur tiq ghaq nae aqduimaf cawq mawq ghawq-aer mawf nya de, nawr tov tae taqngaeq nawr. Bursaw ngae aqnyaf yawkaq-anr bae nawr maqlav peuq-a nar, ngar nawq-anr bae jeq aer jeq jav. Aqcawq mirnae maqlar-eu siq. Arpyawq, aqduimaf garkawv dav hawlawr ja sawr ma. Bar nawqma jav lavsav duq irkeuv laf nga jawq tiqkawv arlov ir ma. Manjeq-or, nawr yawqjeq yawq taqngaeq par nae nawr. Ardov garkawv ma lar-aer dov le.